Presbyterian Church gu youthme gu video album, zaine audio recording hangne wang lu ze, tatkeu bambe gu video makchaine tatkeu ze bambe tak cheine, lia gai ra hang chu ze YouTube live aize pei ge lei. Pei mak zi, tew wangchang makbe bam, saugumme, tâtew zombe ge, kahage, camera aize tew kedat kai lu, makbe, anui haimena ngau ge tew kelia ra lei. Ka ngau zombe helu zam aize, pi sa kau kangge, chize Nguluame gu helu zam da. Namai September tarik 16 ting, haimena dage lia lei. Pehang ngau ze kamua himpu dibe aize kisa kau de lei, hegi, sinaka wang dibe ge, kamua aine ngau, kau aize ngau i kasangbe haimena ne, chi zambe kau da. Naka anui video shooting tew zambe, aia gu team dui kang tatkeu lamui, ka aige anui ngau leu. Mak ziegene, pau leu leibe ze, tewpat dezaine hai support tew gai ra hangge, helu bam ibe, YouTube aize live ze tew gai lei. Anui mâ kekie aigene ze bambe aize mui ne mai pakenabe ge anui lu zam ge lu ze video shooting aize tatkeu zam da. Presbyterian Church gu Youth Fellowship me choir, gu album pa ra hang ze lei, ze pe bam na pi lu ze, helu rei mak dui kang lei bam la leu gu, makchaine helu ngau ta dibe, nak nak tim leu, makchaine helu ngau ta dibe, nak bam la leu da, zaine kisa kau ngau bam da kan zu, bam ziegene network i mak ziegene live streaming aize tewbe ge net quality i mak lei, noka helame pa dai lu ze, helu zam ge net quality i mak lei, noka helame pa dai lu ze, helu zam ge, ze recording, video shooting aize tewkeu dai lei, hemeu bui lei ze, ni ngau la leu da, hemeu aize, mâ makbe ge, mei pa gu da, hemeu i sang ze lamui da, hangkat kat ram lei i kam la leu gu lei ze num lei, aize Magulong Village, Tousem Subdivision, Tamenglong District, Manipur ge da, anui dai dai gene pie bam mei, sau sau ge azangme ting tew dai ra hangge, pie lamui da, pa ba, gu cha lamui da, azang keu na lu ze, ate mei be lei pie da, tingchei bam ke lau ze, hang, pa bei be rang da. Bi leu lei, na pie da. Mi pe hang ngau ze, kisa kau da. Ai, hang ria ramme, nui gu tarnung da hangge sapkua dam lamui da. Hang i mdui kang. Lei ba, lei di la leu da. Nui cameraman. Angle kecham cham lu hangge sapkai lamui. Video editing tew dai bam nang lak pe ziegene, live aize haimena pie nei me hang ze, live streaming tew gai da, quality be sia ba ne, pie lu haimena rang gai da da. Hi ga ziegene, editing tew dai, zai nane pa no no gu tew chang si lak ka, zina ke lau ze ta lamui choir member nan reu si lei. Aige leu ge ke da bang wang da. Haimena, tâtew lamui lei be chi gai hang ziegene, aipau live streaming tew lei. Pie lu ze, anui gu suggestion makchai comment lei tew gai lau, makchai channel aige chi wang zai subscribe du tew gai lau. Music video makchai music events, live, ana gu, acheu da pi sang ge cover tew gai ze wang lei be, rangtau lei. Sala. Choir member be. Zu. Deudam gai ra mak zene, pa gu view pei gai ra ge anui choir member hangkat zine Lamraineume. Apa ne, aka, PCI Magulong gu church secretary lei chang lam da. Apau lam ge, pa ne, dekau rang nei beibe. Suibe du, pa gu experience rang ai gu. Hai, mi kangkungme haimena zu, bam de lei, tu lei zai, mi sui de lei. Mai, anui gu, sui mak lei zu, anui zu video album miramme gu, ngau lu ze tew li lei ze, lu zam te lu ze tew sang lang mei da. Zai keu ne zai ge, anui sipeu tingme, benai so tew benai ne, benai lunggut ze benai lai kai ze, ze anui hezieme ze chu tei ntau chu ra zai, miramme na, mi ze chu tei ntau chu ra hang ziegene, zarangkang mâ zu kanchui ga da, heleu le mi gum mi mak gum ze, helung tew ze anui zu video album tew ra hangge ngai bi zan mai, anui tâ tat keu ra hangge chang lei. Zai, i ne rang ai neme kangkungme namai, zieme, anui ge ke chu tei ntau chu ra hang tew kei zai, apau channel ze anui haimena, kangngabe tew zai anui kangpeu, anui sipeu, tingbe ziemmena i kau lei, mâ lam leine ge, mâ chi kam i kau da, zai video tewbe, mâ mâ leine ge, penui experience kasang kau lei ziegene, pe gu channel ze subscribe tew kamai lau, zai haimena ke ke chu, tei ketau zu ze nga ze bam kei lei kacheube, haine rang de. Tu da, anui gu church secretary mia pine, pe gu view pei da. Mi sui da. Anui gu president peu lu kia wang di lau lame. Song leader peu benai. Hangna, hangna wang di lau. I ne, neube, rang ai da. Anui aize live ta, naka naka, YouTube pe ma ngau kam la da, TV gum da. Aige pran necktie kaibe da anui gu, PYF gu, leader masai president heu ne, intew da, masai president da, aine anui gu, song leader da, hangnai zi rang ai lau. A zi zene, Pramlungbe Neume, zai, close zi zene, Magulong. Nang gu, designation nka nang ne, pung zambe. Chuna i ne tew ze bam ze, Magulong Presbyterian rakiangna ge PYF me gu leader tew ze bam lei. To da, aine anui gu song leader da, song leader he pe gu designation na rang da, nang zi rang ai lau haimena pe zam de chi a hangge. A zi zene, Kuhingmak, a gu title ne Disong kacheu da. I ze chuna tew bambe ta ze, anui PC, PYF gu secretary zu tew lamui zai chipau peireige. Anui PC herakiangna gu songster zu acheu ze tew bam de lei, tingkum kereu si, acheu ze tingkum kereu mengeu kereu si, acheu ze, rakan giap ziegene i ze tew hang ze bam de lei. Aize i ne rang ai neibe da. Nang apau mai video album shooting tew bam ge, dekau rang nei mei suibe, pa ze wang hungbe bam mei dekau nang ge, nang gu experience, rang ai lau. Herakan giabe ziegene a gumbe, tâtew ra hangge, heleu tew ze, herangeu tew ndi gai ra hangge, gospel, kechak jubilee, tingkum rengeu changbe gu kechak jubilee ge a gumbe, heleu kibe tew ze, pebâm kecham kecham pengeu dibe, pethâu dibe, hera bata pethâu dibe ram ge, tew pro ze bam ra hangge ngau lube ziegene a sui sang lei, a ringting ge, a lungwang chang langbe, a sui langbe de lei, zai aipau gu channel, a kangpeu, pe zi zene a tingbe, zai pa ze Neume, pe gu channel ge ze, haimena, kan gia ze subscribe tew lau pa ze, haimena hang ziegene, haimena hezieme dichu ntha chu ra hang ziegene pa, zeu ze, tew ze bam kau lei, pa pechu ze haimena kan gia ze subscribe tew lau kacheube ze rang ai de lei, haimena kekat chu tei ntha chu ze, haimena, lungsam ze dichu tei chu ze bam ke lei kacheube ze, a suibe, a lungwang changbe, aige kangpeu zu, benai a gu address ze i, zeu ze rang ai de lei, to da. To da ka, lame shooting tew hang kua dai la da ziegene, me pa kadai da, aige sapkuame, leuria ramme lei la da. So, so, me ge. Ina ga di mei, na ke la wai o. Dungrua ge, sau ching bi lau. Ai ni, giang ni ne, thikpe ranbe ngau nia da. YouTube live ta la ne ka he. Video editing tew da he na lak ziegene anui, shooting tew pe mi ram zu chi a hang ziegene ma ko da. Ge. Nang zi ne sau se? A zi ne Ntialunglen Neume. Nang gu herakiangna zi? PCI. Magulong mei? Magulong. Okay. Ai se? A zi ne Chinne. Aise. Riaile Taliam. Aige, hangke hangke chu, ngau ngau zu he da, ne wang da. Oh. Ai, sau se. A zi ne Ilunglele Disong. Ai se. A zi ne Nrilule Disong, Magulong. Magulong PYF, yes. PCI, rakiangna gu, ai se. A zi ne Azai Neme. Nang ne kau tew sa mai gu album choir ge. SP me, SP te ko he. Aige, anui gu rahangme member, hung zi ra ne. Zi ne Benjamin ne me. Nang gu part mai gu choir ge. Mai gu choir ge, senior part te dai de. Oh. Pau choir ge, tri ye nang hang de gum lo. Te yu le he mei. Sui i lei he mei. Tei zu tei da, mi sui zu i sang da. Pau, album video shooting tew ze. Num thap tew, nang de gu mera nei lau. Video shooting tew ze. Progress ta la lei he mei. Kau lei he lau. Mai video shooting tew tep ze. Sui sang da. Anui rangkâng ga ze. Ning reu ze bam da, leu zu aige, anui sipeu. Pa ne, lungdi ze, anui zu nga ze. Ta ne, zu free ria, ne, mi sui sang lei, mi lung wang sang lei. Pa ta tew lei, ning ge haimna ngai ze. Bam ke lei, be rang da. Oh. Kani ai pi ni ting mau wang la da, ai yang ki kela rei kunu kani. Ngai da. Oh. Kani ai pi ni ting mau wang la da, ai yang ki kela rei kunu kani, ang zi ra lau. Snei. Na, penui gu pa rang chang ma kau bam rei mei. Sau, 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 sau. Ang de pi wang ne. Ang pi wang ne, tana. Nui zi. Lama wang lo. Nang gu part ma chai na. Tiga sap lei dau dam. Nang zi na sau se. Nang mai gu choir ge na kau part lu se nang ne. Tenor. Na kau ha, SP ma, alto ma. Contralto he. To da. Lu, hui lam hangchum lei gu mare he. Rang pia na. Ting lei rui wang da. Ting mau wai la, ting lei mau la wang da ai na. Nang zi rang pia na. Nang gu part se. A gu part na contralto. Okay. So, to, ya, ting rui wang wi da. Chi lau wang kau da. Ka lak kuna ya kaha kan dun dia kam bau lei lau nang sa ma. Nang zi rang pia lau. A zi na isi lu. Nang gu part, nang na mai choir gang kau tew se. Contralto te la ne. Oh. To da, ai sa. Na, nang zi lei, nang gu title lei rang na. Zi na isa nei la nei me. Oh. Nang gu part. Ne mai contralto te la. To chang da. Mai ai ya, anui gu album video shooting ai ze, sau ai ra, tew ra gu la da, ting rui wang wi da. Anui gu station nang keu dai chang lak ka gu zai lei da da. Anui le, ting ne, ting mau. Disong. Nang gu, mai gu album ge nang kau part tew mei, mai gu choir album ge. I ne mai tew ge bass ke tew da. Ai ze, bass ke. Mi sui sang, mi lung chang tew da. Te chi lang tew da. Ya, mai album, ai ting rui wang lei, te na lang gu bi gu ni. Na he. Nang, pelua ga bam, pelua ga na bam zu ma ka lei ga. Choir album tew lei zi ne, wang lei be seu da. Au choir recording tew ge. Nang, sui be, masai me da kau ra ne bam mei. Choir ge teri lu. Mi mai nu ma lu sui ne tew la ku mei, himna zu rang ge pe zi ne. Ramana zai gu leader ne rang a bi ge i mai gu PC rakiangna choir ge zau tau lu ne lung chang sang lei ze mai Golden Jubilee hang ze ne. Gu meleu tew tau lu hang a pau ga sang lei ze lung a lei tau lei. Ai, to sang da. Kane minute kereu mengeu kereu seruk ni live stream de da. Ai, mui wang da. Ni, ai ge ni camera man la da. Haimna, chi lei bam gu, chi mam lei bam gu. Hezi ne, hai so tew pa me da. Studio 41 Majority, asene NP Shots Video Production, hangna collaborate tewbe ge, ta tew nsam ze bambe partner da. Mai ngka anui aige, tingrui bie, sapkua lamui lei, kaha lungge lei gu lu, ebe, tau lu, apau kene, close tew da, ai pi keu lu, nzai ze ni, mi sharing sang ze, cheu lei, pat, bum pa kam la da, kapia. Chumai namai, pat, pa bam ibe, ngau lu zai ne, live stream, network ne i zai na, tew dai da. Haimna, pi ga bi ziegene, tua de lei, chebe, rang dai lei, zai. Rang dai dai ze. Channel ai ze, anui pei zai na ne. I bam zai na subscribe du tew gai lau, comment pei gai, zai share tew duibe tew gai lau. Tewchi de lei, cheu ze, miram pei liak ze bam ra, mai ra, ching sang mai ra hang ziegene. Apau live stream ai ze tew de lei, zai channel ai ze, tewchu ai de lei. Pei gai bibe tew na tua da. Nu ka lei, hetia ga tew tew lei.